Salam aleykoum. Dan kontex Moris, gouvernman pa otoriz homeschooling. Me eski li enn pese si nou homeschool nou zanfan akoz tro boukou bann anseyman non islamik e parmi se bann liv e bann desin e kouler LGBT? Jazakallah. Toudabor, avan nou koz homeschooling, fer atansion, parski nou Morisien, nou ena enn problem latet, nou ena enn problem sikolozik. Tou sa ki andeor fer, nou fer parey. Ziska tel pwin ki bann Morisien, zot panse zot Amerikin oubien zot panse zot Eropeen. Parski nou biling, nou koz franse, nou koz angle. Alor, bann ki koz franse kouraman, li panse li enn Franse. E boukou bann ki koz angle kouraman, li panse li enn Angle oubien enn Amerikin. Ou trouv li konport li kouma Amerikin, lot la konport li kouma Franse, li manz kouma Franse, li mars kouma Franse, li ri kouma Franse. Sa, se enn fe, sa. Alor, nou ena enn problem inpe sikolozik dan nou latet, petet enn konplex d'inferiorite. Alor, donk, nou ena enn kiksoz ki li pe vinn de plis an plis, vedir popiler, se homeschooling. Alor, aletranze, se enn kiksoz ki normal, ki enn dimoun li kapav fer homeschooling, pena okenn kiksoz ki anpes li dapre lalwa, an zeneral. Alor, wi, dan Moris, nou pena sa dispozision dan lalwa ki ed a fer homeschooling, me selman drwa a ledikasion, setadir se ke enn paran, li ena drwa pou swazir tip de ledikasion so zanfan. Sa, se dapre Islam. Ou gagn drwa, vedir protez ou zanfan kont bann ledikasion ki pou fer li ditor dan so lavi mondenn oubien dan so lavi spiritiel. Me selman, toudabor, nimero 1, eski ou ena lakonpetans pou fer li fer homeschooling? Toudabor, eski ou ena ledikasion pou kapav, pou demin zanfan la pa anbet ou, swadizan li pe fer homeschooling, pa kone ki li pe fer lor internet? Deziem, eski ou ena bann tools ki pou kapav fer zanfan la aprann? Eski trwaziem, eski dan zot lakaz zot finn devlop sa kiltir ki kapav aprann online? Oubien li vinn enn pretex pou zanfan la, vedir res lakaz, pa konn nanye? Alor, donk, tousala bizin pran konsiderasion avan. Ou fini pran konsiderasion tousala, se ke ou ena konpetans pou kapav fer ou zanfan ansegne, pou kapav monitor sa zanfan la. Ou ena bann zouti, ou ena bann internet ki, vedir ki ase rapid, ki li kapav aprann, ou ena enn computer ki apropriye pou sa zanfan la, e ou lakaz li kondisione pou kapav zanfan la, li pe aprann ek trankilite, pena lager, pena dezord, lot la pe ris sa, e tapaz andeor. E si tou bann kondision finn reyni pou fer homeschooling, alor, donk, legalman, pa existe, me selman ou gagn drwa pran prekosion, ou pran disponibilite, me selman ou asim le konsekans. Ou asim le konsekans, parski islamikman parlan, se ou drwa sa pou prezerv ou zanfan ki li pa gagn bann move ledikasion.